Witajcie moi drodzy. Mógłbym tutaj zanucić jeszcze jakiś inny mroczny motyw. Motyw z pogranicza koszmaru i horroru. Witam was serdecznie. Słuchajcie, o czym chciałem pogadać? Jak można się kapnąć po tytule? O takich dziwnych rzeczach niewyjaśnionych z pogranicza paranormalnych zjawisk, całkiem niewykluczone. Słuchajcie, myślę, że większość z was miała przynajmniej jedną taką sytuację w swoim życiu. Mi one się przydarzają całkiem często. I o co tutaj dokładnie chodzi? O takie błahe rzeczy, które jak się dzieją, to może nawet na pierwszy rzut oka jakoś tak człowiek by się nie zastanawiał w sumie o co to chodzi, nie? Ale jak tak dłużej pomyśli, to ciężko mu jest źródło pewnych zjawisk, zajść wytłumaczyć. Słuchajcie, choćby taka sytuacja, powiedzmy. Siedzicie gdzieś sobie i powiedzmy na podorędziu gdzieś macie telefon. Gdzieś leży na stole i sobie leży, nie? Sprawdzacie od czasu do czasu sobie tam, czy nic nie przyszło, nie? Bo człowiek tak ma, że nawet e, jak, jak nic nie przychodzi mu na telefon, żaden SMS ani nic, to on tak sprawdza uparcie, czy coś tam się czasem nie dzieje, czy jakiś mail, czy z Facebooka powiadomienie, czy coś takiego. I słuchajcie, no i nic, i siedzicie sobie, powiedzmy, leży ten telefon 15 minut, pół godziny, godzinę, nie? No, i na przykład nie ruszacie go przez dłuższy czas. Leży pół godziny kompletnie nietknięty, nie? I nikt do was nie pisze. A mówicie i teraz, a gdzieś idę. I wstajecie i bierzecie ten telefon do ręki i dostajecie w tym momencie SMS-a. Albo na przykład telefon w ogóle gdzieś odkładacie na biurko i mówicie, a idę do łazienki na dłuższe posiedzenie, wezmę telefon, bierzecie go do ręki i przychodzi wtedy SMS. Akurat w tym momencie, jak wzięliście go do ręki. Nie wcześniej, nie później, tylko w tym momencie, jak wzięliście go do ręki. Zastanawialiście się kiedyś nad tym, dlaczego tak jest? Mi się takie sytuacje przydarzały do tego stopnia często, że ja się zacząłem zastanawiać, czy człowiek nie wysyła jakiegoś, nie wiem, promieniowania, które przyspiesza przesyłanie wiadomości. Ale to raczej debilna teoria, tak mi się wydaje. Także, ale powiem wam, mi się to zdarza bardzo często i czasami też kilka razy pod rząd, nie? I to tym bardziej wtedy dziwi, albo na przykład nie patrzycie w ogóle na zegar, nie interesuje was godzina, a nagle spoglądacie i co? 18:18, 20:20, 14:14, 22:22, 12:12. I to jest też podejrzane, powiem wam. Znaczy no, nie jest to podejrzane do momentu, dopóki się człowiekowi nie zdarza na przykład 3 razy pod rząd, nie? No, chyba że człowiek ma wbudowany jakiś genialny zegar wewnętrzny, który jakoś tam w nim działa, ale szczerze mówiąc nie bardzo wierzę w takie rzeczy, także to też jest podejrzane. Słuchajcie, co dalej na przykład? O, są takie na przykład, na pewno mieliście niejedną taką sytuację, że ginęły wam w niewyjaśniony sposób rzeczy. Że macie, nie wiem, no powiedzmy, odkładacie gdzieś na miejsce jakieś pismo, jakąś książkę, coś takiego i, i potem za jakiś czas chcecie znowu po to sięgnąć, a tam tego nie ma. I na przykład pytacie wszystkich w domu, nie, czy nikt tego nie wziął? Nie, nikt tego nie ruszył nawet, nie. Wy jesteście pewni, że odkładaliście w to i w to miejsce, nie ma tam tego. Przeglądacie szafki, wszystkie, nie ma tego. I powiem wam, ja miałem kilka takich gazetek, jak jeszcze kupowałem prasę związaną z grami, jak jeszcze w erze przedinternetowej, w sensie, no nie, że nie, jak nie było internetu, tylko jak internet był raczej taką rzadkością i tam na komputer czy nagranie to się chodziło do kolegów, wiecie, to kupowałem dużo prasy związanej z grami. I powiem wam, że niektóre gazetki ginęły w niewyjaśnionych okolicznościach i nigdy już ich nie odnajdywałem. Nie wiem, matka z domu wynosiła, albo właził mi w nocy diabeł do domu i wynosił. Pieron wie, tego już się nie dowiem. No i wiecie, i są takie sytuacje różne, na przykład zdarzy się powiedzieć coś z kimś w jednym momencie, nie? Albo na przykład zdarzy się mieć bardzo podobne, zbieżne sny,
z drugą osobą, z którą może nawet nie łączycie jakoś zainteresowań czy coś takiego, żeby ona też myślała szczególnie dużo o tym, o czym wy myślicie. Albo na przykład chcecie do kogoś zadzwonić i bierzecie telefon i on wtedy do was dzwoni akurat. Zastanawialiście się kiedyś nad takimi rzeczami? Bo ten człowiek przeacza, mówi, a przypadek, przypadek. Ale ponoć nie ma przypadków. Nie wiem, z tą myślą was zostawiam, moi drodzy. Bardzo chętnie poczytam w komentarzach, jakie wy mieliście takie sytuacje właśnie. Czy wam się często takie dziwne, podejrzane rzeczy przydarzają? Proszę was, podzielcie się tym ze mną w komentarzach. Ja bardzo chętnie poczytam, pogadamy, podyskutujemy. No, to by było na tyle. Rzucę moje magiczne napisy. No dobra, muszę zrobić to. No, dobra, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za uwagę. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę do wierchu w znak tego, że robić następne vlogi, trwać na YouTube'owym posterunku, bo jak nie my, to kto? Tymczasem mówię wam pa pa.